Dear Mr. Lonely. Wano papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Tonet. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Tonet, kadwanak manin dun bigat. Sa dino manen ayat ti papananta manong Rocky. Di mon salud-suden no sa dino. Basta da. Di mo ibaga nga damanen lalaki ang kasinarak mo. Saan? Ibaga mga minen tapno amukmat. Mapantaag buya iti basketball. Sigurado ang makiayayam ni Gary inton bigat. Dalain kat day jay ag basketball. Day talaga ayam. Masapul pa'y laang ayang iyara saas mo. Ay katun Amangan nga min no mangagdatatang kananang. Mapantan to inton bigat Panunutag pa'y amanong. Ay, italaing mat. Di nakpay mat pagbigyan. O sige, wanan. Kadwaan ka, tapno di mo mat ko na. Sigurado ka kadi adito'y gym ti pagay-ayaman dagari manong Rocky? Wen, apay ka di aya? Ado mat ti tao. Awan samot ti pagtugawan ta. Di ano santan ti agtakder. Anya, kabailam? Hoy, siya pa'y ti kunam. Kabalak nga ramiden day ta para kanigari. Ay namanong, yakamukan ka. Nagguwapo ka. Ngam ti madi, guwapo mo ti kayat mo. Ha? Ay, ang gwapo mo ti bagbagam, si Katonet. Napintas ko nam Ay, yakamukan ka manong. Tapno di ka nagreklamo. Sumurot ka kanyak, tagumatang ta iti kananta. Kabayatan ti panagbuyat iti basketball. Aday na, nalpasan ti ay ayam dagari. Mabalin ka di nga agawid tan manong Rocky. Saan pa mabalin? Ni, apay asaan nga. Di mo ibaga nga addapay daduma akayat mo amabuya. Anya kakid din aya, Tonet. Ni Gary la ang tigagarak anya. Apay nga rod adi mo kayat ti agawid. Kat nalpas magtan ti ay ayam da. Mabitlaing Ag-congrats pa'y kankwana. Anya? Hoy, anday ta. Agturong dagari dito ayan ta. Ay na. Ay na, manong Rocky. Hello, Gary. Ay, congrats. Nangabak kayo manen. Agyaman kami, Rocky. Ay, awanan yaman na. Ay na. Nakitam day jay, Tonet. Nagmayat iisam ni Gary kanya. Okay. Nanang, adda kamin. Sa di naman ang tinagkapuan yung agkabsat. Ay, kuwa nanang, di talaeng. Sa di no, aditalaang Rocky. Sige manong, si kanti makaamong agpalawag kininanang. Kunak tumit ngamin nga agawid ta adagos. Hoy, tulungan nak matan Sana mabalin na maamuan ni nanang no sa dino tinaggapuan ta. Ay. Adun tumanan ti sawon na. Apay amasapol nga agin narasaas kayo. Apay, Ay, kuwa aday nanang. limlimad yaw. Awan nanang, kuwa. awan. Adda ngamin nag-birthday agay yumi. Iso tinapanan mi itay, nanang. Well, nanang. Gusto ni Tonet. Napan kami lang naki-birthday. Isong italaan nga nakaawit kami. Ne, sikamat ti masabat ko dito idalan, Tonet. Sa di na ti papanam? Adda trabaho kita, Gary. Apay ka di. Kasta ka di? Itulod kan. Iti anya aga po nga itulod na. Tapno saan ka mabanog ang magmag na? Usaran ta ti motor ko. Ay, isaanan, Gary. Okay, aklaan. Sigurado ka kadi? Wen, saan na bali? Asidagla ang matipapana. Anya nga tano? No, anya? No ited mo kanyak ti number mo. Tasukunin kalangan inton malam. Ay na, pasensya kan, Gary. Ngam saan ang mabalin. O sige, dita ka na. Ang mga numaladawak iti trabaho. Si kamot hindi makaamong agtimpla iti kapem, Tonet.
Tunet, mangmangag na ka di? Anya ti ko nam, Clarissa? Itay pa'y nga adda ti madmadlaw ko kan ka, friend. Adda ka rin ti parikot mo? Ay ko Adda lang amin pampanunutak, friend. Ibagam nga niya na ita. Ang mga no adda maitulong ko. Kastoy nga min, friend. Nasabat ko ni Gary ijay dalan itay. Kaya't nangalaan ti number ko. Kunana pa'y nga rod nga itulod na kano dito pagtrab-trabaho. Jak imanugot. Narigatan. Ni Gary? Ni Gary a basketball player? A crush ti kabsat mo? One friend. Madanagan ak nga rod. Apay kung maamadanagan ka, Tunet. Di mo iba ka. Nga damutan mariknam a panagayat mo iti dayjay a Gary. Husto ka, friend. Sabagay, saan mo't ngamin anarigat nga ayatan ni Gary? Adda akong tatang. Nasayat no kasta anak ko. Dananang kan manong Rocky. Adda na pananda. Ay, huwag gayam. Adda bisita mi di salas. Itay pa'y nga urayan na ka. Sino, tatang? Ay, kiting kakitain ano asinaw. Ni tatang mo. Malagawaam. Tanay, itay pa'y nga agur-uray. Adan sa mo napatag nga ibaga anakeng ka. Gary? Apay nga da ka? Dakas ka di, no may kasarungkaran, Tonet? Saan mat? Nasayat nga rod no kasta. Sabong para ken ka. Pasensya kan. Saan ko nga awatin day ta asabong. Apay nga eh. Basta, saan ang mabalin? Tonet, kinapudno na. Nabayagan na kayat ko tiyag daton kan ka. Ngamitala nga nadanak ititurad. Pasensya kan, Gary. Saan ang mabalin nga agdaton ka kanya? Apay ko maasaan. Agpada tamat a single. Saanan arumbang ama-amwam no anya ti makagapo? Lukas tang rod. Agdato naklataken ka. Di ka madanagan. Sanak matadaka sa tao. Amok. Ngamjak kayat nga damasaktan no agdaton ka kanya. Saan ang kabailan ti konsensyak? Iso apasensyakan. Ngam, Tonet. No awanan ti ibagam. Mabalin mo ti pumanaw, Gary. Anya pa'y lang ti aramidem, Tonet. Apay hindi ka pa'y nagpeles. Nalipatam ka di tinagtulagan ta. Sabado ita. Mapantaman ang nagbuyay ti basketball ijay gym. Manong, pasensya ka na. Sa anak nga umay. Taapay. Awan mo trabahom ita. Wan, ado ti report anas kan nga aramidak. Iso pasensya kan, Manong. Bayam, bumawi akto ken ka. Ay, no saan ka amapan? Sa anak mat nga rodon amapan? Ay na, mapan kalata Di ka madanagan. Saan ka nga ipulong kadananang kantatang? Tunet? Apay, Manong. Adda ko makidawakin ka. Anya dayta? Daytoy. Mabalin ka niya si katimangtad ka ni Gary? Regalok dayta para ken kuana. Anya nga itilinaon dayta a box, Manong? Sapatos. Sigurado amaragsakan dayjay. Nakita ngamin adaan ti sapatos na. Kasta ka di? Mabalin ka di si katimangtad, ading ko? Kwa, Manong. Pasensya ka na. Saan ang mabalin asyak timangtad? Apay? Mabainak ngamin kan kwa na. Pasensya kan, Manong Rocky. Naimbagta na uray ka lumabas, Tonet.
Saan ka di nga imbagakan ka aliklikan na kon, Gary? Jak maawatan no apay akasta ka kanyak. Awan mo't amok abasol ko ken ka. Tunet, Manong Rocky, nalipatam ti payong kinbalon mo. ayun nga agpaiso. Ay na, agyaman ak manong. Sige, agawid akon. Pasensya kayo no nakadisturbo ak. Okay lang, Rocky. Manong Rocky, mabit lang! Ay, di na kun inkan ka no. Alas 5 iti malam, Tunet. Di mo ibaga nga overtime ka. Kasladyak pa'y kayat ti agawid, Clarissa. Apay, adda ka rin saan nyo ang nagkinaawatan iti kabsat mo? Sigurado ana sakit tinakam ni Manong Rocky kanyak, friend. Apay, ana ibagam day ta, friend. Nakita na ngamin ngagsarsarita kami kinigari itay. Masurunak iti day di agari. No apay ngamin asurut-surutan na. Anya? Diya ka muna niya ti aramidak. Padasam lata ti makisarita iti kabsat mo, friend. Maawatan na kamot siguro. Nabayagan a crush ni Manong Rocky ni Gary. Pudno day ta. Ngam panagkunak, si Kati kayat ni Gary. Sa maysa, bakla ni Manong mo. Imposible ang magustuhan ni Gary ti kaskan kwa na. Pudno abakla ni Manong Rocky. Ngam adda matrik na naamasaktan, friend. Apay ang narabyan ka, Tunet. Saan ka ni nga imbagakan ka? Di ka unay agpakarabi. Pasensya kan, Manong. Mala, agpalas kan, tamangan tayon. Sumurot kan to dya kusina. Manong Rocky, Oy, apay ka di. saan nakakagura? Si Kakit Dimat. Awan ti makagapo tapnuguraan ka. Sigurado ka, Manong? Wan, di ka madanagan. Awan ti sakit tinakam kukan ka. Agawaam kit di ti agpalas. Ta sigurado ang mabisinan dananang kantatang. Agyaman na, Manong Rocky. Hello? Sino da ito eh? Hello. Di na ka di maibusesan, Tunet. Gary? Wen, siyak na ito eh. Sino tinangalaam iti cellphone number ko? Inalaki ni Manong mo, Rocky. Di ko na nakanyak. Okay lang ka nung agdato na ken ka. Ha? No, okay lang ken ka. Kaya't ko kumati sumarong ka rin na balayo inton Sabado. Kwa? Makitan to. Agtext sakto no kasano. Panunutag pa eh. No, kasta nga rod. Uraik the text mo. Okay. Good night, Tunet. Good night to. Bye. Tunet, nigari ka diti mawag? Wan, Manong. Nasaya at matngarundo kasta. Manong Rocky, sigurado ka kadi nga okay lang kan ka? Tanusan, mabalin mat aliklikak ni Gary. Ay, day tati di mo aramidan. Kung amin, Manong, diya kaya't amasaktan ka, gapulaan kanya. Ay, si Kakit Dimat. Okay lang kanya, kading ko. Puno, nabayagan a crush ko ni Gary. Ngam, saan ko nanamnamae na madaan kami iti relasyon. Gaputaan mo, asan asyak ti ayayatan na. Man, Inarakop nakmatan, ading ko. pasensya kan, Manong ha. Ay na, ading ko aya. Di ka akid daw iti pamakawan. Ngamin, awan ti basol mo. Sa maysa, di ka maasyan kanyak. In God's perfect time, maamamok to ti para kanyak. Si kagayan ti agdat-daton iti anak may baraw. Nujak agbid daw. May sa ka bumabasketball dito yung lugar tayaw. Wan, tatay. Di kayo madanagan. Sana ka dakas abaro. Kinapudno na.
Idi pa lang nga kayat ko tiag daton iti anak yo. Ngam italangan na adda anak iti tured. Ay, rumbeng lang Ay, agsungbat ka kanyak no maamuak alok-lok ko ti babae nga anak kaw. Ikarik tata. Napudnuak iti anak yo. Jak to saktan. No aklunin na ti ayat nga idatdaton ko. Mangantayon, Gary. Tatang, nakaidasar kaming iti kanin tayo. Wan! Ay, magantay pa'y barok. Ituloy tanto ti agistorya. Hoy, italangan nakita ka akas tatiisem mo Tunet. Naragsakak laeng, Manong. Uray siyak. Maragsakan akmat parakan ka, ading ko. Finally! Ay na, Manong, saan ko pa'y nga inaklon ti ayat ni Gary? Ay na, di ka nagpakipot. Madlaw met nga da pa naggustom kan kuana. Ni Manong man. Manupay laabulan nga agdatdaton ni Gary. Ita, kayat mo nga akluna. Ket, anya kuma. Daytan tumot lang ti pagturungan na. Kalpasan ti innem abulan, inaklon ko ni Gary, Mr. Lonely. Pagyamanak launay, tas sinuportaran ni Manong Rocky ti relasyon mi. Ita, makunak anaragsak ti relasyon mi kini Gary. Alakastan, ket agyaman nakiting kay panangidrama iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Tunet. Tunet, pagayam ko, agyaman nakiting ka panangipingla iti pakasaritaam. Da kayo ti rumbeng para iti tunggal maysa kini Gary. Kaya't nagasat ka, tanaadaan ka iti man nakaawat akapsan. Ala, ituloy yo ti agbalin anapudno iti tunggal maysa kini Gary, tapno agtultuloy met ti ragsak ti relasyon yo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan Tunet, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Michael Logitan. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenta ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.
Makaadok man ang timangan ita, Manang Susan. Ay naading ko, aginayad ka laang iti panangan mo. Ay, nagimas nga tinlutom nga adobo apato, Manang. Ni, nabsog kan san manong lito. Amano maimpatso ka, sapay rabii ita. Saan ka man asutil, Ronalyn? Sikat ag diet. Ay na, nagimas at talaga ti dry adobo apato. Ay na. Ala, mangan kayo kitin. Dinner laang mat ngamin nga agsasango tayo amangan. Tadamot trabaho. Wan Manang, iso a happy family tayo, no kastoy arabii. Husto ka ading ko. Ay, gayam lito, kumusta mo ti trabaho? Kwa, Manang. Apay, sakit insardeng mo pa iti agsubo. Saan ang asimrek day ta iti trabaho na Manang? Ne, apay ngay. Di mo't imbagak ng anusam, tatalagaan na rigat no agdadamo ka iti trabaho. Nakarigrigat mo ti agbalin abagar iti grocery. Agbiro kaklangan iti sabali a pagtrabahwak. Jack pa mo makatugaw. Inawis nakmat ito iigit ti baybay, Susan. Anda ka di parikot, Labs? Nilito man. Apay niya ading mo. Ay, nagikat manen iti trabaho na abagar iti grocery. Nagikat manen? Wan nga ron. Awan aanusan gikapsat ko. May katlonday ta trabaho na nagikatan na. Wan nga ron, Harold. Tubngaram ngamin Diyak kayat nga agpasugnod kanya. Angam no saan mo atubngaren, kastalatan ti aramiden na. Diyak kayat agumura kanya ti kapsat ko. Amumat ada kaming tinagsisin na ranay. Manipod na tayo dagi tinaganak ni. Ti panang tubngar, kat panangisakit, Susan. Amirisam day ta. Apay dagi tayong lasin mo, anatang, bakit? Itad kantuman ka ni Susan no sumangpaut. Sa bagay, awan ti makunak iti day ja akaruba ta bakit? Nagagayt ka na singpay. Wan nga road pidreng. No sabali laang day ja balasang, idi pay lang anak asawa Wana, sa pay adamat nobyo nan. Kan adda pay napinta sa trabaho na. Naasidagmatan ka data ni Susan. Kasla anak tan iti panagriknak. Kasano kat nakasingsing pahit. Sapay naisam. Sana kas kadagiti dua akakabsat na. Di mo dilawan idat agtutubo tapay laang. Talaga kit di na idumada kini Susan. Ne, adda kayo matgayam dito paraangan nyo na nalina. Tatapid ring. Ay na, pagsarsaritaan da ka laang itay. Apag iso matisangpot mo. Alaam dagito'y natang ngayon lasin ko. Ala, kababain mo't nana. Kanayon dak apadawatan iti bunga ti mulay Alaam kit din balasang ko. Saan kayo nasabsabali kada kami? Di ka pa'y matnakainaw, Ronalyn. Madamdaman ton manong. Ala ka day talarupam tininto na ram. Nagsao ka mat. Amang ano kayat mo ay pulong ka ni Manang Susan? Anya ko matiipulong mo? Asaan ka na pa nag-apply ti trabaho? Ngamkit di, nagmalmalam ka nag-cellphone. Inton lonis ton. Masalutak mo ti tayo na rumwar. Nagkuyom ngamin ti panawon. Makitam? Sika talaga, Manong. Di nakman dilawan. Tauray sika. Husto ka di tinangag ko lito. Saan ka nang ipasa iti requirements mo? Iti may sa akumpanya nga kasapulan iti checker. Kwa Manang. Inton lonis ton. Unay mo't daytan ading ko. Di na kanon kaya ti agobrapay, Manang. Aktal na ka man, Ronalyn. Saan ka makisamsampitaw? Ta saan mo nga muti bagbagam? Sinurot nakmat iti pagmulmulaan mo iti natang Susan. Wala na. Napintas dito'y kayat ko. Wan, prisko ti angin dito'y. Wala na. Kayat ko mati makarelax itata day off ko. Apay, adda ka di parikot mo. Ni ading ko alito anana. Apay? Kaslaawan mo't plano na agtrabaho man. Ay, naglakan samot ngamin ang mga agtrabaho. Huwan nga rod nana.
May sabulan na laang ang nagtrabaho iti grocery idi. Nagikat nga awan gap-gapuna. Ay, bagbagaan, balasang ko. Kasaritam iti nasayaan. Inaramid ko na iso na lang ang tapanagritnak. Kat nakasanggir dalat ta kanya. Uray no kas na adadakkel dan. Kasta nga ron ti madlaw ko, Susan. Wala na. Amo yung amanipod na tayo dagiti naganak ni. Siya kunti kaslananang ken amada. Namkit kasla didak mat kayat atulungan iti adu arigat ko. Harold, api nga inawis nak ito'y paborito ta restaurant. Kaya't ko ang makapag-dinner ta aduduata, Susan. Apay, naumakan akadwata dagiti kakabsat ko? Saan mait? Ngamkit di. Kaya't ko mait nga intimate ti dinner ta ita. Sika talaga. Awan mo ti okasyon ita. Uray pay. Kaya't ko mait nga da privacy ta. Ayun gayam, kumusta ti trabaho? Nasayata na damag mo, Susan. Na-promote. Siya kon ti overall supervisor ita. Kaya't mimatumat ti sweldo kon. Oh, talaga? Iso anas kan nga rod nga ag-celebrate na. When lab, kaya't ko ngagsimpata ko mamatan. 30 kon. Kaya't kumatan ang maadanta iti anak. Diyak kaya't nagkuribet-bet kanton. Kat ubing pa ilan nagiti anak ta. Manong rito, aldawan. Di mo't ada trabahom ita. Saan ako nasumrak? Anya, ngumapay. Nagrigat mo ti trabaho ka. Ay na, awan pa'y makalawas mo ang nagtrabaho na umakamanan. Nakarigrigat nga rod. Tulang ka kadi. Sana katulang manong. Agasam ngay. Kunak no checker lang ti ubrak. Saan mat? Tagi bagkatak mat kadagiti kinarton. Nagdalagsan pa'y. Ay. Nukas na. Nagikat ka manan iti trabaho dito. Ha? Da kayo mat gaya manang. Kunak man no simrakan iti trabaho. Nagsubli ang tadda na lipatak. Jaklem pagarup ana uma ka manan iti trabaho. Kuang amin manang. Nagrigat ngamin. Marigatan ak. Awan tinalak at trabaho lito. Amin at trabaho. Narigat. Nang runa kat agdadamo ka pa'y laang. Ay, kaasimot ni Susan bakit? Taapay, Pedring. Kasanaw, nagikat man gaya man iti trabaho na nilitaw nga adi na. Un nga road. Dayjay, nalabsak man itay iti balkonda di tabalayda. Nakaidda nga agsilsilpawn. Na, si kansamo ti maritisan lakay. Pudno mo ti bagbagak. Ay, amo da ngamin nga daniman ang daamang pakpakan katakwada. Ba nagasa na rumbang? Saan mo't nga agnanayon nga kakabalay da amin? Nanalina, umayak man. Tata Pedring, adda kayo. Ay, iduron mo latan day tarwangan. Saan anak kalakday ta? Seryoson sa matibagam, Harold. Tainawis nakpay dito igid ti baybay. Diyak ngamin kaya't nga da disturbo. Wen nga medyo adayo mat dito Saan mataparikot day ta? Tanda matlugan. Wen matkit di addan kabukbuko da maalugan. When Susan, inlako ni boss kanya. Nalakalang ti panangilako na. Sakat installment pa'y. Dakil abanag daytan. When lab. Kat napalabas matan ti may sa atawan na nagtulagan ta iti. Nga anya. Imbaga mi di akalpasan ti may sa atawan katagsimpatan. Saan ka ngay mandugot iti? Tako na mga agad-adal pa lang ni Ronald nakabsat mo. Wan, agpayso. Nagtulag ta iti. Ngam saan pa'y mat ang nakagraduate ni Ronaldin. Taadugayam ti failed subject na iti naglabas. Anya? Ay, kasta unay nga ungot ko iti. Ngam awan mabalin ko. Mabalin talatamat ti agkasar. Duata namang paadal ki ni Ronaldin. Siyak ti akin obligasyon kadagiti kakapsat ko. Diyak kaya't amairaman ka. No kasta.
Saan mo pa amatungpal ti? Lading ita karon. Ikanak kumapay iti may sa atawan. Kalpasan na, umanugot ako. Manang, apaya saan ka matimtima? Baybay ang daklatan, Ronaldin. Maikawak ngamin. Manipod itay simmangpot ka. Di ka pulos nagsasao. Sa ita. Agsangit ka mo dun. Awanan ni Harold. Anya ti kayat mo asawan nga awanan ni Manong Harold. Nangasawan iti sa bali. Anya? Saan ako na mauray pa iti may kaduagon daw. Kastagayam. Ti amok ngamin katagraduate ka ita semester. Ngam saan mat gayam. Ala, siyak pa'y gayam ti makagapo. No apay anagsina kayo. Diyan mo ti suhok ita, Ronaldin. Diyan mo. Sorry, Manang. Sorry talaga. Nakaumay kamot dito'y balay, balasang ko. Uwan na, Nalina. Malagip ko ana sa uyo iti. Nga agigan ijay sentro ti may nga anak yo. Wan, apay aya. Nana, mabalin nga ta makipag naadak pa'y lakadakwada. Kuray may sabulan lang. Ay, kat mabalin Sakat am-amo na kapay ni Loreng nga anak ko. Takanayon ka nga istoryaan kan kwa na. No kasi ama pa nakagpasyar iya balay da. Pakibagayon tuman nga rod kadakwada, Nana. Kastamot din ay iti manugang yo. Wan, yawag ko kadakwada. Agyaman nak, Nana. Ay kasanon dagiti dua kakabsat mo. Nahustuan dan iti tawan, Nana. Isuod at ti makagapo. No apay akayat ko ti umadayo. Sige, maawatan ka. Wan, maawatan ka, balasang ko. Ronaldin, nakaluto kan? Masadutak manong. Napuyat aki di rabi. Anya nga rod nga iti pamigatan ta. Si kamot tan ati agluto. Siyak mutla ka na yun ng taglut-luto. Sikat ti babae. Iswa sikat ti agluto. Saan arason day tamanong? Babae man kan lalaki, parehas itan. Mapanak lang arudan gumatang iti lutong ulam di takanto. Nasaysayaat pa'y manong. Tapno agi sa angaklatan di ta rice cooker. Ay, Ronaldin. Madlaw mo ka di. Diyan niya manong. Ni manang Susan Saan mat unayin ang matimtimag? Manipod nag-break da iti boyfriend na. Wan nga ron. Kat,
Kasla siyak pa iti mapabasol iti napasama kadakwada. Saan mo abasol? Saan mo idaalinapdan iti panagsimpada ko ma? Isumot. Isudamot laong at yakin basol. Saan kumot nga imbaga, saan pa'y nga agasawa ni Manang? Nangag ko tinagtungtungan nyo. Ha? Juan, basol ko ti amin, Ronaldin. No imanugutak ko mga agkasar kami kini Harold kalpasan ti may sa atawan. Saan nak ko mga insukat? Adda ka pa'y gayam di Manang. Kunak no simrek kan iti trabaho. Di yu mo, tal daw kayong agririing. Ngam saan ak pa'y asumrak ita. Manang, apay dagita amaleta. Ijayak pa'y lailing agnad. Itikas na, asidag iti trabaho. Ang Manang, kasano kamin ka ni Ronaldin? Di kayagdanag, taitad kulat tati allowance yu. Apay pa'y laang Manang. Kaya't kumat amabaliwan taglawlaw ko, Lito. Manang, nauma ka din kada kami. Saan? Ngam kiti, kaya't ko ti makapagpanunot anaimbag. Manang. Sapay ko matamaawatan dak, Lito. Tamanipod idi, da kayon ti pinampanunot ko. Ngamday tati karim idi, kadagiti naganak tayo. Anya akari. In karim, asaan na kami abaybayan kini Ronaldin? Apay, binaybayan kayo aya. Saan pa'y mata? Adan ti tricycle nga inarkilam, Manang. Nasaya at nasapa nga imay. Talaga ka di adida kan malapdan nga agnaud iti ili, Manang Susan? Nakaikada nga kon Ronaldin. Kasano kami ngay kani Manong Lito? Saan kayon nga ubing ababasit, Ronaldin? Saan kami anarwa maawan ka dito'y balay? Daytakat nga ron. Saan kayo anairwam? Pakawanan na kun Manang. No siyak ti makagapo apo manaw ka. Awanan day jay. Bayamon. Ngam kati. Kayat ko ti makapagpanunot anaimbag. No agbaliw ti panunot mo, Manang. Agsubli ka kumaadagos dito'y balay. Wan. Ngam bayat ti kawan ko. Da kayon ti makaam mo dito'y balay ken ni Lito. Wan, Manang. Katsapay ko mataagsubli kang tumatlaan. Saan ka nagpalapad kadag iti kakabsat ko iti dayta agundaway, Mr. Lonely. Nagnaedak iti sentro ket pinanawak ida iti baryo. Kayat ko kumamot nga agpursigida iti biyag. Takabayatan nga dak iti danada, abuswen damot latta, ti kinasingpet ko kadakwada. Ita, mariknak, anapunwana kon kadakwada. Biddot ka diti inaramid ko, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Susan. Susan, para kanyak, ket nasayaat, ti panang distansyang pailaeng kadag iti kakabsat mo. Ta saan da maamiris ti kinapateg mo, no kanayon nga adda ka iti sibay da. Ket barang iti dayta nga inaramid mo, ket makapagpanunot dametten, ket amudan ton ti agpursigi. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagayam nagpailinga di tinagan as Susan, iti probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masidman. Ken iti met direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.